Guð í Jesú nafni nú, hér nálgast þig í von og trú, þín börn á brúðkaupsdegi. Og heyr þau biðja bljúgum náð, og blessun þína og hjálpa ráð, og leiðsög lífs á vegi. Faðir, faðir, víkei frá þeim, verð þú hjá þeim, veit þau þinni gleði og frið í gæslu þinni. She comes around, I'll be strong. Since she's been around, let me be far. Já, lífið sannarlega fallegt og gott þegar tvær góðar og velgerðar manneskjur fella hugi saman. Og við gleðjumst yfir því hér í dag, því að hamingja ykkar og gleði er líka hamingja og gleði fjölskyldna ykkar og vina. Kærleikurinn er langlyndur, hann er góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn er ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki, er ekki langreikinn. Hann gleðst ekki yfir óréttvísinni, en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, umber allt. Kærleikurinn fellur aldrei og gildi. Amen. Let me be forgetting the reason she's been gone. Cause now she's home.